Może taki wątek rzeczywiście mniej akcentowany. On się wpisuje w całość takiego właśnie pozytywnego wymiaru tej adhortacji, jak jest na przykład pokazane bardzo praktyczne uwagi dotyczące budowania więzi, relacji małżeńskich, szeroko pojętej rodzinności, przyjaźni. One są bardzo, bardzo praktyczne. Bardzo wielu terapeutów małżeńskich, nawet nie z chrześcijańskich systemów, jest bardzo poruszonych tym tekstem, ze względu na pewno bardzo konkretną praktyczność tych takich pozytywnych uwag, jak budować związek. Jednym z takich, który chciałbym wyróżnić, to jest właśnie to, co nazywa papież celebracja małych kroków. Bardzo często się pojawia to sformułowanie szacunek, to się oczywiście wiąże z procesem, to pojęcie właśnie celebracji małych kroków, cieszenia się małym krokiem, jako też taki wymiar dojrzałości, który pomaga w budowaniu więzi. Nie oczekuje od razu czegoś wielkiego, wielkich zmian, ale w małych gestach, w małych krokach potrafi odnaleźć coś bardzo takiego mistycznego. Przypomina to oczywiście chociażby duchowość Teresyzję, czy wielu innych. Jest to też taka cecha dojrzałych osób, które potrafią się... Niedawno opowiadała pewna starsza kobieta, gdy ją zapytałem, powiedziała, że miała szczęśliwe małżeństwo, pytałem, co jest gwarantem jednym z takich elementów gwarantujących taką szczęśliwość. Powiedziała właśnie celebracja małych kroków, umiejętność nadawania małym krokom głębokiego